Mae elusen Oxfam Cymru yn galw am ddefnyddio ffyrdd newydd o gefnogi pobl sy'n byw mewn tlodi. Dros y 2 blynedd diwetha, mae Oxfam wedi bod yn gyfrifol am gynllun arbrofol sy'n rhoi'r unigolyn wrth galon y gwaith. A'i neges i Lywodraeth Cymru yw bod modd gwneud arbedion ariannol ar yr un pryd. Dafydd Evans at i gyfarfod un o'r bobl gath gymorth yng Nghaernarfon. Trwy brentisiaeth efo beics Menai y dechreuodd pethau droi i'r cyfeiriad cywir i Llion Evans Ellis o Benegroes. Roedd o di methu dod o hyd i waith ar ôl mynd i'r coleg, roedd o ar fudd-dal yn teimlo'n ddihyder ac mi aeth fwy i'w gragen. O'n i'n stuck yn gwely, stuck adra, ddim yn ei byd. O'n teimlo cweit drwg, cos o'n i'n socialisio efo pobl a ddim byd. Gyrfa mewn gweithgareddau awyr agored ydi gobaith Llion, ond roedd o'n ansicr ynglyn â sut i gyrraedd yno, tan i ddod i gysylltiad ag un o brosiectau Oxfam Cymru. Nath i helpu fi i gael y lessons efo Outdoor Partnership. A wedyn o Outdoor Partnership nath boi ma ffeindio allan dwi'n methu darllen neu sgwennu'n iawn, so wedyn nath o helpu fi mynd i coleg Menai ar y maes. A wedyn o hynna dwi'n mynd i coleg wedyn, a wedyn mae di confidence a hyder wedi bwldio fyny o hynna. Mae Oxfam Cymru yn credu mae'r dull bywoliaethau cynaladwy yw'r ateb. Dyma'r prosiect nath helpu Llion, cynllun sy'n hyblyg, yn ddwys ac sy'n caniatáu i weithwyr deilwra'r gefnogaeth yn ôl y gofyn. Un o bartneriaid Oxfam Cymru, elusen hyfforddi sylfaen, fy'n rhoi'r cymorth hwnnw i Llion. Mae'r prosiect yma, gyda ni'r amser i weithio hefo pobl. Da ni efo'r amser i fynd chydig bach mwy dyfnach na prosiectau eraill, i gallu gafel y llaw mynd â nhw i llefydd lle mae'r prosiectau eraill ella mond yn gallu dangos y ffordd a deud beth sydd ar gael, ond ddim yn edrych ar sut maen nhw am gael yna. Mae'r ffordd yma o weithio yn golygu bod yna lawer o ymdrech, amser ac arian yn mynd tuag at un unigolyn. Ond yn ôl Oxfam, am bob punt sy'n cael ei gwario, mae yna enillion o 4.43 i'r gymdeithas yn ehangach. Am gyfnod rhy hir yng Nghymru, dwi'n meddwl bod gwaith gwrthdlodi wedi canolbwyntio ar incwm ag ar swyddi. Ac mae tlodi yn brofiad mwy cyfannol na hynna. A beth da ni wedi ddefnyddio wrth ddefnyddio'r dull yma ydy bod o'n gweithio a bod o'n codi pobl allan o dlodi yn hir dymor. Felly da ni'n galw ar y Llywodraeth i ddefnyddio'r dull yma oherwydd da ni wedi gweld y canlyniadau mewn gweithio, mewn trawsnewid bywyd y pobl a hefyd mewn gost effeithiol, felly mae'n gwneud synwyr. Cyn bo hir, mi fydd Llion yn mynd am gyfweliad ar gyfer prentisiaeth y myd gweithgareddau awyr agored, yn obeithiol rwan o ennill bywoliaeth gynaladwy.